Ase chinga kichenya koba achikoba chinyinge ase chinsemo chiamasabu no kunyara koba gokorora abantu bakuria chintuga kulende ase nsemo ya Nyagisai ase para ekorwa ensemo nyako egocha marani nigo kumirana n'abasaya bayiga abo bakunyara koba gosagana na ase chintuge chiga cyanya koba chikurwa ase ekegega ase ensemo yiga Chintu ase chinsemo chinyinge ni chigo cyana koba chigo soka mono chinga kichi amagoroba nabo igo nigo chikogenda ne chinga kinebiro ase ngencho nekerembura ya turi na yoko nyora cyana koba chigo soka ase nga kientambe kuna watoto wazuri biko takotama atabikotama nguyo tamara gedogo jigwada biribyo yo gekena byo goli byo gekena byo goli no nyechine chikunyara koba chigosoka chinga kichi amagoroba ase chinga kichinde ase litukulia lero ni gatwa chumera chigosoka ase insa chamugaso nabo igo abana asa abantu abanene abangina asa bagaka mbatigiri maega naso ukolia chintuge chiga bichinyene kwani tulikolia goguma uyonde na igura gata une kera bana abago cha bigo sira kwani bigo sensi omwana no monto monne ya urimo ana dede akamisini mukubunjura anga ati ngikira akara kwari bigo takakwanya ari perende ngi ndio kebirangete igo wana bana una bakoliga ndo batkunja abana ndo kubasari abangembale bacyangete kulia akero kire cyaro siwe gose cyaro siwe nkirende muna babamanyete ko kirosya kurinda abayiga aso busagani wabo ni kubanya ko bakulia akire chimbese bacyari be school genda karanje yo karana ketiya gero tuko kuna watoto wazuri biko takotama atabikotama nguyo tamara gedogo jigwada biribyo yo gekena byo goli wono iga nerindagera kurengana n'abamenyi bense miyiga ngakonyara ko bagiko kubakonya na babandi babwati no necumbi bakuragerera gayiga nabandi batengate ko baganya ko bagucicora kurwa sense miyiga nago kigo kirosere nyumba libanya ko bakuragera mbitega inde ngakibono bigojo chinseji ekibona nembore netintuka bana toko karembura ya tu yesterday ono liberere dile ko runza bana biko mukariyo ngiyo ko kwana garuko biye bese ko to ndoro sibiye ndapoko karanga nchibije reka ngo karanga mbachi eko ko gandara de goli bana tindi ko liye ande bina boko rukato ko nyakori yinyani abo bosera nabo igo obogenderero nabo igo abuya burasorongurwa gusi nabo igo nsemo ya kitutu chache south nseme ya Nyagisai ngoli botamanya getengeti ya Marieta Nenje Gilbert Kobi